Điểm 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 dạ điểm secara pelan-pelan ini jamur ya. Diam, diam. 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 Diam, diam, diam. Tiduran, diam. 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 Diam.
Yum. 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 Move it. Yum. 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 Tabok mo. Yum. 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 Dia sayang diam lah. Diam. Diam. Ya Allah. Kamu. Diam. Gebuk nih. Mimi gebuk nih kalau enggak. Dia sayang. Diam. Diam, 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 nak, diam, diam. Lobatin dulu, diam. Iya, diam, diam. Ah, jangan galak. Diam. Diam. Diam, diam, diam. Diam. Diam, harus berobat, harus diobatin kakinya. Diam. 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 Jamur semua. Diam nak, diam, diam. Diam. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Nah. Sabar ya, mending berusaha ngobatin. Bocil, bocil. Diam, diam nak. Diam, diam, diam. Diam, diam, diam. Diam, diam, diam. Diam. Bocil diam dulu. Diam. Diam, diam. Diam, Cil. Diam, Cil. Bocil. Sayang, bocil. Bocil, bocil, bocil. Bocil. Kenapa jadi di badannya semua jamur sih? Ayo. Jamur, jamur. Biar sembuh ya nak.
Iya, iya, sayang dulu. Iya, iya. Iya. Iya, sayang. Ya, di sini ya, sayang. Iya, loh. Gatel ya, gatel. Gatel ya, gatel ya. Gatel ya, yang warna ya. Oh, suara cincin. Diam. Thank you.
chân lại lùi, rồi kim xe chân lại lùi, và xe chân á. Ta đu lùi, ồ.